Tulandeno, tukala na mpila. Yawokela mu Kikongo, bingatu mu Lingala. Ndinga zazole si yavovela. Mbanza Ngungu oye! Nalingi kutuna bamama. Nzolele yula kwa bamama. Ngatu diambu diena yeno ou bien batata? Diambu dita kuluvanga mpasi, nzolele yazaba, ngatu diambu diena yeno. Papa? Ngatu muntu diaka wena diambu. Papa, ma tufweti kala beto, makatuka. Nie, nie. Zola, lunda minsiku, ye nki? Luvuvamu lwawonsono gana lwenena. Zola, lunda minsiku, nki diaka? Bisa. Bamama ku Mbanza Ngungu ye batata. Ntete, ntomene mona kiesi muna nkamba lukembi ku mbanza yi. Ngwidingi slogan ya beno, Mbanza Ngungu kwakangamane e kangu, kwe yidi kutukila? Diambu dina dia dinene. Kwakangamane kangu, kuku mpe dikutukila. Mu 1921, le 12 septembre, kina tata kakangama, mono yakala mu mvu 3. Le 22 mars 1918, lumbu kina yawutuka, i lukanu lwa Nzambi. Ngwidi lusansu. Luvovokele va fulu kiaki vo ntangu zawonsono vo papa wizi kututala, mono yalembakananga simba tata. Ka twazaba tuku dina ko. Mono yakimona mono ngatu mono ka yandi ko wanguta. Bu kakwiza kena papa Kisolokele, papa Kisolokele wele kunzalama yandi mpe umbongele untudidi mu ntulu. Mbuta ngani bu kakwenda, wele kunzalama untudidi mu ntulu. Ka mono bikwenda widi kisimbi, mono kibeni ta kisimba mu nitu. Buna lumbu kiankaka yamona vo, papa kakunzola ko. Lumbu kiankaka kiadi kimbakidi. Papa wizidi, mama fukamane, papa Mfumbanza fukamane, kadi ntangu yina papa nkuluntu kuna Boma. Mono mpe ngele fukama. Papa wizidi, na wini mbuta dia lungana kiangani. Nzebi vo tour ya mono mpe ilweki, kuma kadi mamfukama twena. Papa wizidi, simbidi mama. E kansi mono kanima. Eh bien, mbwidi ya ntoto mu diambu dia nkiami kiadi kia nsaka. Tata Mbasika kuntelanga ndo, ngeye kulendi lenda kunsimba ko. Kuna ntwala si wazaba e tuku. Kuna ntangu yina papa kuna Lubumbashi ou bien Elisabethville. Bosi kayenda mono yayuvula mama. Oh. Nkia kimpa kiolo kunsonganga mono? Est-ce que nge mama? Ngatu papa Simon Kimbangu ka yandi ko nguta. Yandi ndo kutoka na se ngindu ko, si wazaba. Keti nge diambu dina gana. Buna nsamu mina, Bonso bu ntele vo mia nganga mpasi. Kansi kwa konso diambu ye ntangu ani. Mbusi ya wizi we lusansu. Kwa nkaka. Nkaka kumpesa yani vo Joseph. Ngeye di lwembo simbilanga se diaku. Kadi diambu dimosi katutela. Kia diambu dina? Muna 1910, kakala minsamu. Buna muna minsamu mina miakala, tata yani ve kaluvilakana ko. Mono si yawutuka diaka muna 1918. Bia wa mpila yina ntima upambukini. Bon. Yani papa yani kafwe. Wenda kuna Elisabethville. Comment diambu na dilenda gangamana? Yani prisonnier. E bubu yani si yawutuka diaka mu 1918. Yani vo si wazaba ntangu ilanda. Bubu ntangu ivweni mu zaba vo Tata Simon Kimbangu i nani? Est-ce que kwikila lukwikilanga dio? Ka lukwikilanga no diambu dina ko. Nie, nie. Beto bankaka bimpovela mpovela bingi. Bwabu tuluta vovanga, ah oui. Se wutu tuzebi kansi mwana ka ndwa ko. Oh. Vilakana nsinza. Vilakana nsinza. Se wutu oui. Kansi nkia ntangu bata vova bubu mu ntangu yiyi? Est-ce que Tata Simon Kimbangu banzaba? Banzaba? Te ye wunu kiki ka banzebi ko Tata Simon Kimbangu keti nani. Mono nkumbu ame Diangienda Kuntima Joseph. Papa yani nkumbu ani Simon Kimbangu. Donc nkumbu zole zena wo. Mwana nsamu nki bakunlongelanga? Vo mwana muntu. Ntangu yina Mfumu Yesu kakala ha nza, ndo katuka. Beto mu se twenanga nge mu mwana kanima. Luzebi diambu dina nga tuko luzebi dio ko. E Yesu nani? Yesu nani e? Bu lutomene zaba dina vo yani mwana Nzambi. Buna kwenda kuna gata de yani. Ka bazebi ko ndo Yesu mwana Nzambi. Vingila bakumvingilanga tefo tefo ye wunu kiki. Est-ce que beno luzebi vo yani Yesu mwana Nzambi? Lutomene zaba? Kansi kuna ka bamvwidi ka banzebi ko. Kiadi, eh? Bamama ku Mbanza Ngungu ye batata. Ngiele ku Mputu, nsangu ziwakane, ah, tata na bino akufi, papa na bino akufi, papa na bino. Bantu bameli masanga, basepeli. Nie, nie. Luyambuleno wa mono bu tavova, doro kolo bamama. Bantu basepelaka ndenge mosusu. Oh. Ba le roi, ba président, ba empereur, bantu ya ndenge na ndenge, banganga-Nzambi ya ndenge na ndenge bakukufaka. Nani nganga-Nzambi oyo oyokaki nde ntango akufaki, bato basepelaki nani? Eh? Nkia nganga-Nzambi yina lwa nsangu mu nza, vo kina ki kafwa, bantu bamone kiese? Luzebi? Et pourquoi mono bafweti yangalala? Nie, nie. Mpo na ngai bato basepeli na ntina nini? Nani moto oyo awa na kati na mokili ayebi ete ngai nasalaka ye mabe? Azali? En tout cas, kende na epai na, même ba Flamands balakisa biso mpasi, mais ngai nasali moto mabe te. Est-ce que nakokaka kosala bango mabe ndenge nalingaki? Kasi te. Nasali mabe na moto te. Kasi sango etamboli, Diangienda akufi, bato basepeli, bameli masanga, oh, mawa. Biso nde tofungola miso, kasi mpo na nini boye? Moyen te. Mais bobanga na bino te. Ngai nakendaki na Mputu, mpo na ngai nakokufa kuna na Mputu te. Ezali mokili mwa ngai te. C'est-à-dire, soko ezali mokili mwa ngai te, nalobi boye, pamba te nabutamaka na Mputu te. Mono kuna Nkamba yawutulwa. Gana yawutulwa, ka menanga titi ko. Jamais. Tuka le 22 mars 1918, à 6 heures du matin, yawutukila uma gana ka mena ya bititi diaka ko. Disongele vo ka tulendi vutuka ku nima ko, ku ntwala ka tukwenda. Bantu bamwene kiesi, Diangienda fwidi. Nsangu muna, bantu babumbane ye nwana, balumbane nkuba. Yamana kiami Diangienda fwidi, kiami. Bamundele kuna Genève. Kadi kuna Genève kono enda swama. Bamundele kina ke bawa nsangu vo, nsangu bawidi Diangienda fwidi ku Zaïre, bamundele batoma kutuseva. Batoma kutuseva. Kadi nsangu zatulwakila le 3 octobre. Lumbu kina kiazengwa e nkanu ku Mbanza Ngungu. Bantu bamundele batuseva, mais vraiment vous êtes les macaques. Vous ne valez absolument rien. Pourquoi bamwinine kiesi bawidi vo nge fwidi, e bubu nge muntu ndwandu? Bamama ye batata, diambu dina gana. Oh, mfumu zawonsono, nganga za Nzambi zawonsono bu zifwanga deuil. Kansi bu bawidi Diangienda fwidi, kiesi kilungidi. Ah, wele, wele, akei, akei, akei. Oh, ngai yoyo te. Oyo nani? Oyo ezali nani e? Mokolo wana tozalaki na Goma. Nie, nie. Mokolo wana tozalaki na Goma. Eh bien, mwana mwasi ayokaki sango ete ngai nakufaki. Ntango ayoki ete papa asi aye. Oh, papa nani? Ye wana alakisaka mpenza solo Saint Thomas. Ntango tokomi, tokiti na avion, mbula mpe ezalaki kobeta. Mvula inene. Kansi mwana nkento una ndio, en tout cas, mono ngana kingeni kia mbote kwa. Mbote ya oboloka miniti yawonsono. Mfwete kugana ka kia mbote. Vo i nduna kibeni ndu nzebi. Bu kayizi tala mono, ungeni kia mbote nde. E ka bo wiza vutukila. Mono, e ka kwe yayenda? Ndio ko mbe wafwa, mono si ndabongi. Bake kia mbote ali mbongele nomba ingeni, nomba luzebi yo. Oh, bankaka bazebi yo nomba ko, si ndabongi. Oh, Kikongo tuzebi. Oh, Kikongo tuzebi, keti nomba luzebi yo. Ah. Nie, nie. Ntango tozalaki bana moke, bankoko na biso bazalaki kofuta mpako. Bazalaki kopesa bango eloko nini? Ezali elembo l'État belge asalaki, ofuti mpaku, bakotia solo timbre na kati na buku. Kasi bapesa eloko wana. Ozali kotambola na nzela, bakotuna yo te. Ntango ozali koleka kaka bakotala, ah, solo asi afuti mpaku, pamba te eloko wana, kalakasa, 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 kalakasa. Bazebi vo wafuta mpaku aku. Ka balendi kuyula ko, basoda bafwete kuyokesa. Leka, leka. Parce que bazebi vo wafuta mpaku. Mwana nsalongela mu minga. Mwana muntu muki? Ntangu yi sula mbabi, mbuta yi, bobo kakitukidi, nkatu buna bikala, buna kumungina. Kansi mu kwenda twena. Ka tulendi vutuka diaka ku nima ko, bapapa, bamama. Diangienda wafwa. E bubu, bu bambwini, bantu ba mpila yina. Kiesi kena yau vo ngatu kiadi? Nsoni zena yau ngatu ka nsoni ko? Nie, nie. Si luwe, nie, nie. Si luweti mu nkanda Nzambi, bantu ba mpila yina keti bwe bakadilanga. Tutaleno muna Zingana. Muna Zingana, kapu kia 20, nzila 17. Nge papa si ututangila tiketi bwe ditele diambu dina. Tutanga mu nkumbu a Se yo Mwana ye Mwanda Velela. Mampa ma bungubi mena na zeke-zeke kwa muntu, kansi ku ntwala nwani una zala kwa nienge. C'est ça, c'est le truc, diambu dina. Mampa ma bungubi. Mu dia mo mpaka zikalanga. Wunu kiki wunini, yokele. Mbazi kinanga wunini, yokele. Mbazi kinanga wuni, ngena wuni kwa kaka. Mbazi kinanga, keko bakubatakasa, ntanta mabona bakunatise mula bikedi. Mampa ma bungubi. Bote madia nzenzo mpasi, kansi mbazi kinanga, bu tula munwa dieke zelo. E zelo mu tula munwa kiesi kalanga. Ndenge e zelo na binu izali awa na Mbanza Ngungu. Soko batii yo na munoko, balobi: "Allez, mâchez yango." Boni, mino yo makusepela? Ah, meno ntanta masumu wakituke nsa. Kulendi kilenda diaka ko. Bakuwani madia mambote, ka meno meke nsa mwe diaka kudila mo nkatu. Mama na matele mampa ma bungubi. Mu dia mwene nzenzo. Ba Français bau vo: "Mentez, mentez, il en restera toujours quelque chose." Mwini, nsoni zeka wo. Nda wuni kwaku, bantu ba mpila yina batomene kwikulwa mpe ndo, diangienda fwidi. Bamama ye batata, lumbu kina kiluwa vo mbo diangienda fwidi, ka lutokanisi ngindu ko. Mono kilendi diwa kwa muntu ko. Ika bantu ndo Nzambi ubavwidi. Ye wizi kundi ya makwenda ya kukwenda. Buna yeka nkoki analaka, alors kukidi. Kimbwani kweyi? Kweyi tubwabwana? E babingi ka tuzebi ntumpa ko yena ko. Bamama, batata, ka lumoni wonga ko. Mono kilendi senga kulufwisa nsoni ko. Lumbu kifwa, bamama, batata, dodokolo. Fwa ifwa, parce que c'est nécessaire. Kadi kuna ka kukwenda ngo i nitu ko. Kansi mambu maka mpe mateka bwanze. Lumbu kina si twalayiswa. Nkunga luzebi we? Luzebi nkunga una? Lwamana layiswa, c'est-à-dire ntangu yina, mbadi muntu utakona yendi ko bwidi o ntoto, tabukidi ngambu. Mo mawonsono kata vangula wo katani mazaba ko. Bu landa sinsumuka gana, ale weka nsi ankaka. Zola, tulunde minsiku, tusala bisalu. O, mono nzolele Nzambi. Tutaleno muna Yoane wa ntete. Muna Yoane wa ntete. Kapu mpe kina kono kia ntete. Nzila zole ka kulutangisa, 1 Jean, chapitre 1, versets 8 à 9. Pardon, oui. Po ete naya kutala bino. Mposa na ngai ezali mingi po ete nakoka kotambola. Kasi nazali na repos. Bino bolobi ete awa na Mbanza-Ngungu likambo nde ekangamaka awa, ezali likambo ya solo. Kasi bino bato ya Mbanza-Ngungu bosala attention. Mpo na nini? Likambo wana ekufungwana awa. Ga makutukila mambu mana. Nge ukalanga kwa Mbanza-Ngungu, zeye vo, e mono mvwidi ntoto wu. Akieleka mpasi umona ngeye sundile bantu bankaka. Pourquoi? Kadi makanda ma nza mawonsono kwa ngeye makwiza. Keti wakubama wena mu kubatambula. Kani bubu tukala ye possibilité, nga bubu tusidi bubu nga, kuna Amérique muna konso mvu, 1000 Américains bakwiza kwa beto. 1000 muna konso chaque année. Kansi mbwini vo, kwe kubatula mono mu ntangu yi. Ka twena ye nzo mfweti kubalekisa ko. Batele muna konso ngonda, après 2 mois, 250. Après 2 mois, 250. Alors, tumwini vo ka tulendi lenda ko. Bawu ka bazolele kwenda leka ko makwa nkaka. E bu beto ka tutungi. E bu mpe ndo zola nkatu kwani. E bu tukondolo zola, ani bisalu ma tusala bia bweyi. Tunta tunta dibwidi ku Mbanza-Ngungu. Mbe beto bavuvama tukalanga. Muna le 3 octobre 1921, kina basala condamnation à mort à Papa Simon Kimbangu. Eh bien, gana matalatala, te ye kuna bureau kia l'administrateur, e ndonga bantu yakala ku mbanza yiyi, c'est-à-dire kizebi ko. E ka bantu bana bamana kuzikinieteka ku wunu kiki. Bawonso mpe bavwate vert blanc. Kansi muntu muntu kinkutu kiani, kiakala yani. Bankaka bavwete ndombe, bankaka bavwete bleu, bankaka bavwete blanc, bankaka bavwete rouge. Kansi lumbu kina bawonsono nlele mosi bavwata. Diambu dia nki zola kwakala yau. Bubu ngeye mono ku Mbanza-Ngungu, eh bien, zola nkatu. Ku Mbanza-Ngungu, bubu ngina tunwani, ngina tufingi bantu, bamama. Non, ka salu kia beto ko kina. Beno ku Mbanza-Ngungu riche. Bita mona bu luta yoka mankondo, bikwa, lufweti bioka ye nsaki, ye bima, ye mbala. C'est-à-dire mfweti mona kiese. Ana ndo ka lusumbidi bio ko, ngana lusumba lusumbidi, ah, dingengi mpasi. Bio bilungeni ye bikwanga, sumba lusumbidi bio. Eh? Eka, beno batata koko lutalukane mvutu, bamama kani kima. Diambu ka bwa wa Kikongo ko ndio. Mo tuba na Kikongo ya l'État. Ani mikoro mia muko mita wakanana. Bamama oye! Papa bu katele, ka Kikongo kiandi ka lweta toma kio wa kwe. Yuvu di bio biluviokesidi mu défilé. Sumba lusumbidi bio ngatu bia beno kibeni. Nie, nie. Donc, luwidi ndinga ya tata Ngoto, e mono kanima. Buna, buna, lutidi e yolo ka mu Kiyombe, bwe. Vraiment, bamama, ntomene yangalala. I lumwini luta yoka madioko, luta yoka ye nsaki. Lusala biabingi. Kio kita wando ku Ngungu kwanga kieke ntalu. Ah, ku Ngungu. Eka nki fweti fwila ntalu kwanga. Bima bieto beto tusalanga. Ntoto mpe ndo Nzambi wagana, mongo ngone mina ga kansutu, e ntoto luvwidi wa mpimpita. Ka lukondolo lekwa ko. E kansi bubu kwanga ntalu. Sumbe fili, e nsanga di nkondo yo. Ye kezi wo ntalu ka bateka yo. Fi nsanga fili nkondo. Fi mbwini wo fia. Dina régime ya mvimba wina di nkondo. Bonso beto régime ya mvimba kuna Matadi, minkaka 8000, 10000, 11000. Kuna Bas-Fleuve nkandi ya siba wele yo bia bakulu, 500 Zaïre. Bimeni mata kibeni. E bima beto tukunanga. Nki bimantini bima bina? Muna kwenda kuna Plateau de Bateke, bana bazebi kuna, obe ba Fleuki bakala zuzi ku Lutendele. Ndanga bazebi beto bu tusadila. Kwena bwana loso, kwena bwana masangu, kwena bwana nguba, kwena bwana madioko. E bima beto mono isalanga. E bubu biteka kwa tata Ngoto, binga tu kwa tata Ntalani. Ntombole ntalu. Ah, mais c'est faux. Nana ndo miliki, oui. Farine ya mampa, ukenda vo cher, una tuyidikidi mpa, ndanga tulenda teka ntalu, c'est normal. Aka bubu kele kadi nkondo mono kwa mikunanga koko. Bu beto bawonsono kani tukala ye yadia nguba. Mono nzolele kuzisumba nguba kwa tata Ntalani. Est-ce que ntalu yo bateka kwa bantu bakayindaka kuntekela? Kadi mono mu sala ngenena, yani mu sala kenena. Alors, mbote twasala. Beto nzenza zazingi zita kutukwizila. Biza, ngatu ka biza ni. Président akulubaka dikambu moko. Okulukaka makambu e. Beno bu lutele vo biza, ngatu ka biza ni. E nki badia? Nyenye. Madioko ye nsaki. C'est vrai, bawu ye bikwanga ni yo kutuna. Bawu vo bizidi kwa beto, kwa konso ki tudia, konso ki papa kio kata dia, bawu diaka kina badia. Bubu dibundu dia beto dia dinene kuna Amérique. Kansi bawu bafweti zola kwizi tala mpe kuku kwatuka e salu. E bo bakwiza dinkondo, mena teka sumbingi, or que bawu mpe bisalu bazolele bio. Salu bia ntoto surtout. Bibonga, allez, bantu badi batanu, allez, ndeno sala ye bamama, ye batata kunanga. E buna, kieleka bamama, e buna sufwe nsoni. Dodokolo, mbote bankaka bena teka bikwanga bia ntalu kansi beto nswaswani. Parce que bima beto, beto tusalanga. Si bankasula tandu, ah, e mbe, mazuti matombokele. C'est-à-dire, ntu a beto bangu, nana ngele sola kuna nsona nkulu, bangu, camion kafwete bia kundatina. E mbele ntu a beto kitukidi camion. Nkatu bamama, kieleka tusala. Vo beto bawonso tusadidi bima bifweti kuluka e ntalu. Bima bi tuta balele, mu diaka tazola diaka sala ko, ya mene kiambi tuzebi vo, ah, mbongo zazingi zekena. Mbongo zazingi. Tusala, twafuntuka. Beto ka tukabulwa kwa muntu ko. Muntu wawonsono kotele mu nzo yi bu katala, ah, gangala kwani basambila. Kansi mono kadi kungana nsoni ko. Mono kiesidi kungananga. Kadi ka twabatikila bu ko. E beto mpe ka twena muntu kutukabila ko. Beto kibeni tusalanga. Sala wafuntuka mba udia. Wamona muntu wizi kugana kima, bonso bia kizi mwenanga tata Kisombe, ntama ntama wizi kulugana e tolo, ntama ntama, wakona kizi mawa. Ganga kagengi boko, ganga boko. E bebe no kaluta vova diaka lulikanga nwa. Tata Kisombe ka kizi kulukabila ko. Wakini kaba kwandi tie wunu kiki. Abe, vraiment exceptionnel. Kansi mbe babingi kwani bena ntaku. Zaba kulugananga. E wunu kwa mona muntu akuza kukabila ntaku, motif na gana. Kale ngangu. Nkundi ya mbote muna ntangu a mpasi. I diadi dio beto ka tulendi lenda kala muntu kitantu ko. Beto bantu bawonsono ba Tata Nzambi. Tufweti zola. Tuzolana ye bantu bawonsono. Ka beto ba kimbanguiste ko tuna zolani, kansi tuzolana ye bantu bawonsono. Muna mambi, e ka tulendi tambulila ko. Kansi muna mambote, tulenda tambulila, tuzolana ye bantu. Tuzole bantu, tukizola ntete ngeye kibeni, zolele mpangi aku ne buna bu kizolelanga, mbasu ta vo Nzambi uzolanga. Kansi nge kuzoli mpangi aku, e bubu, tele vo ngeye Nzambi uzolanga. Vraiment, c'est faux. Diambu dina ka nenda betela ko. Di kululombele bamama, batata. Lukaleno be minkwikizi mia ludi. Tukaleno konso ka diambu. Beto ka tuvweza wa mbuta ko, beto ka tuvweza wa nleke. Beto salu kieto zitisa. Ukizitisa, mpasi wazitisa mpe wankaka. Ka nge wazola kono ka wazitiswanga ngeye, bankaka nge kubazitisa, ana fulu kina dia mbi. Woni kiki beto mambu mamingi tuta vova. Mamingi ma tuta wa. Bu ngizi toma mona vo ku Ngungu, ndonga ya nkaka itukidi mwanda, ka bizidi ko. Fweti zola lwaka bia Ngombe Sud, wonso bia zietelenge bia kimpangu. Kansi lukulule ntima. Bu ngizi lwaka Mbanza Ngungu, zuzi kinanga besi Kwilu Ngongo kiadi bamona, muna wau kina vo kialwaka kuna mission ko. Nanga nkanda ya lusonekana lubaka wo tata Ginari. Lubaka we, kila kalundoloka. Lumbu kina, bu kina vo, mono kina ntete avion ko. Eh bien, bavwidi kimba tele vo ntangu kingandi tufweti vutuka, tufweti vutuka muna ntangu yina. Mbadi autobus ngizidi. Ka ya beto ko, luwa tuludi. Bobo si bataka e zieta. Si ya batika e zieta, male, male, mo kuna konki ko ndimba te. Tata Ngoto utu wazola vo yalwakila ntete kuna Matadi. Mbayi koka kuna ndimba. E wunu kiki ngalo yele kwa tata Tanasi. Mbwine gana kikonka gana ndonga yayingi na gana. Kansi mono nsidi kubasile buna au revoir. Dia muna kiami ka tukubamene ko ndu tate ka sa telama gana, kansi ka telama gana nga trop tard ngizidi. Diadi au revoir nsidi kubasisilanga, à tout à l'heure. Bobo bivioka mesa kubatelamana gana, kansi mpangu mama mamvovele kwa beno, ka mau kwa beno, kubavovesa kadi ntangu nkatu. Tukaleno bambote. Mambu mamingi mata kwiza. Nzenza zazingi zita kwiza. Ka tukitani vo, ah, mono kimbanguiste, je suis vraiment un chrétien. Hey, attention. Lukwikulu lukondolo mavanga, lwa nkiami, eh? Tukaleno ba minkwikizi mia ludi. Je suis 100% kimbanguiste. Très bien. Kansi, tula muna application principe zina zena mu Sainte Bible. Kadi i muna mwene mambu matusadilanga beto. Zola, lunda minsiku bisalu. Résumé kwani ya sala ya Bible tout entière. Mawonso mena mu nkanda Nzambi, muna mambu mama matatu muna menena. Bubu wuni ke kinza yele ntengelezi. Nza ikitukidi ntengelezi. Bantu ka bata kivisa diaka ko. Diambu dia vumi wa Nzambi tukondolo. Kani tukala yo vumi wa Nzambi, eh? Nga ka tulendi kwendela mu biendelelo ko. Surtout beto. Surtout beto. E beno ku Mbanza Ngungu. Nga ka tulendi kwenda mu biendelelo ko. Wamana longo ngangu, si e bweye? Ngana ko sabo na ko ntama ntama, muntu na kulongele ngangu wala kukoki mbadi kiula. Kadi kuna ku ngangu ko. Tulwenga. Tulwenga. Ka twendi mu biendelelo ko. Muntu ndinga zole kawa. Yankaka ya nkada mpemba, yankaka ya nani, eh? Tuweno ndinga Nzambi. Vo tuwidi ndinga Nzambi, bu tulendi yo, kiesi si tumona. Kansi tumana landa ndinga nkada mpemba. Ntangu ilweke, vuka twakabatisidi bwanza. Tuwidi vo, oh, mbe, bado nkanda kesi kwiza tangi mu nzila. Oh, Yezu ndombe, mwesi Afrique, Tata Nzambi ndombe. Eke Tata Nzambi ndombe mpila yina. E kani kutufita ba fia kilendi yidika. E nkanda. Feuille za nsonekene nkanda. E mundele ngana katugeni toko. Swalene za yidika. E sima. Sima yena lukala. E mitadi kwani. E mundele kamana kwenda swalene yidika diaka. Ah, banda tukana bonga diaka poto poto. Beto mpe ndio tuzola kaka vienga. E ka lumbu kina poto-poto, uti katukubula mu moko, mais pas moyen. I diadi dio tulwenga. Tutoma ntete kimfumu kia mazulu. Mawonsono malanda. I gana kangamane kawu. Yesu kata saba ko, e bo izolele. Nzolele yavuka. Uzolele yavuka, d'accord. E bo izolele mwene yavanga, mpasi ya tambula muna kimfumu kia mazulu. Ne. Dina ka dina ni mpasi ko. Kansi utu tomba ntete, mama kaka katumani ko. Teka sumba nsaka, tomba yidika kibeni, tout est cravate ya mpila yina ya 180 000. Ou bien nga tutute abakosi yina ya kitoko mpenza ya 8000, ou bien 100 000, ou bien 180 000. I buna kata? Mbo kota ku zulu ye nsaka? Kani bitaba bia lenda kwani kala yaku, kansi kala wavienga. Yani vo tomba ntete kimfumu kia mazulu, mawonsono mena yaku nsatu si lwatambula mo. Gana tuta kwenda beto. Si twalenda. Si twanunga, vo si twadiatila bonso buzolele Nzambi. Si twabeleswa, vo bonso bu tuzolele. Budiati ka bwa ko. Tudiatila bonso buna buzolele Nzambi. Mamingi kwani mena mambu mena yeto nsatu mu kulutela. Kadi konso diambu ye ntangu andi. Mayeta zuzi ku Kinshasa, bantu mabanganga mpasi. E wunu kiki, kadi mpimpa tukezingi réunion ya besi Bandundu. Bankaka batele vo papa mambu ate zuzi kia lumingu, si matungengi mpasi. Beno mpe si ngizi makulutela kwani. Kadi kebesa ta kulukebesa, tulwenga. Mbuta Kisolokele, Papa Simon Kimbangu. Mbuta Kiangani, Papa Simon Kimbangu. Diangienda, Papa Simon Kimbangu. Beto batatu ba tata Simon Kimbangu. Mwana nsa longela mu mwinga. Mwana muntu mu nki? Kena mintangu yayingi mu fweti kala ye beno ko. Ngizi kulutala dépense yayingi lusadidi mu louer autobus. Mpasi vo ngizi kululwakila. Kansi, ndanga mfunu luvwidi dudia duna, luhasie mbongo zina. Kana ka luvwidi mfunu ko, nga lwayakisi zo. Tomene yangalala kibeni, bamama ndumba, batata, bamase mami, bangudi zami. Tomene tonda ye tutondele. Muna salu kina kiawonsono ki lusadidi, mu diambu dia kumbokela ngiza. Kani mpe nsa zola vo ngizila ka mu avion, nga lulendele kio kwani ticket. Kansi, mbwini vo, mpasi. Mu kwenda twenda fioti kwani visidi, si twalwaka na uma, nkaka tuta sosa twalwaka. Luzolele twalwaka, eh? Bamama ka bata wa Kikongo kia mono ko, abuna kikwiza mu kwa diaka ko. Koma. Kama te baba udi Kingongo mfuma. Ka bata kuzaba diaka ko. C'est vrai, si aluvutukila ku bamama, bilumbu bia fiuma ke kuna vwanda Kinshasa, ale nkokele ku banda. Paku lukubama. Kadi banzenza bakwiza yami. Biza ko ngatu ka biza yani. Papa Simon Kimbangu bu kata dina batoma kuncondamner à mort. Yani vo ye me mundele si kakituka ndombe. Mundombe si kakituka mundele. Mu ntangu twe, mono yayenda ku Boma, kiki twakangama, mono kiayenda ku Boma ko, kadi tata wakandikina yani vo, ngeye fweti lwaka mu 15 ans, baba kukanga. Ngeye dialungana ka balendi kukanga ko. Wela vutuka kuna gata. Ye ngeye mama kuna lukala sinzidi. Te vana ivutuka. Sinzidi. Est-ce que mbuta Yangandi bankanga? Luzeye mbuta Yangandi wakangama? Kadi dina dia sina Nzambi, kadi lenda katula kwa muntu ko. Mbuta Kiangani tuka kina twavutukila kuna Nkamba. Te ye lumbu kia unu. Kizola ko kenda mu voyage ntangwa nda. Kadi yandi kakubamana mu zieta ko. Papa nkuluntu ye Papa Simon Kimbangu. Papa nkuluntu, le 7 octobre 1921 kayenda relégué. Tandis que Papa ku Ngungu kasa kunsisa. Walwaka ku Kinshasa, le 12 wele loso kuna Nzadi. Le 12 octobre 1921, Papa bele kunlosa kuna Lutendele, kuna Nzadi. Wizi fwa mu kia lumbu e, le 12 octobre 1951. Mvu kwa mina? Nkatu 50 ans, nkatu kayuzala bata mpila yoka. Mvu 30 exactement. Condamné à mort le 4 octobre, ici à Mbanza-Ngungu. Le 10, kuna mu kuna Kinshasa. Le 11, bele kuntuba, le 12, bele kuntuba mu Nzadi. Le 12 octobre 1921, bele kunlosa mu Nzadi. Wizi fwa le 12 octobre 1951. Bilumbu kwa bina? Bilumbu kwa bina? Nkumbu a Papa Kisolokele, ma lettres 10. Papa Dialungana, ma lettres 10. Diangienda, ma lettres 10. Ma lettres makuma kwa mana? Eh? Nala toma fimpingi ntangu yi. Papa wele vwanda kuna boloko 30 ans. Diambu dia nswaswani. Condamné à mort le 3 octobre 1921, le 4 octobre à 8 heures du matin, bafweti kungonda. Le 4 octobre 1951, yandi vayi na boloko ndo tuka muna lumbu kia wunu kilendi kota diaka mu nzo yo ko. C'est vraiment curieux. Nzambi utuzolele. Mambu nge kwani wana mayawu kansi, ngina kwa swami kaka, ngina kwa swami kaka. Tulandeno e diambu dina. Wunu kibansongele colonel. Un noir. Colonel. Mais ntangu ina kala fonctionnaire. Luwanga, adjudant Lufungula. Ku Kinshasa, bayidika e camp dibokolwanga adjudant Lufungula. Tuku dia kalangana. Muntu a ndombe. Kakituka adjudant. Général Kiembe. Twakala yandi kuna Kananga, yandi premier sergent-major. Eh bien, lumbu kiankaka, mbadi nsaka. Kadi wakala ye truc mosi yakala yandi ya mutindu ankaka. Kitadi ya mudina ko. Diantela mono, kululu tebe kuntwala nge so kala mfumu. Yandi, hey, mono dernier grade ya mono premier sergent-major. Unu kiki nani colonel. Ah. Faki oye. Faki oye. Colonel, eh? Limbisa ngai, telema nanu natala nanu colonel yango, azalaka mondele ou bien moto mwindo? Ah! En tout cas, Nzambe azali kaka Nzambe. Oyo colonel ya lokuta ou ya solo? Colonel. Mais ezali lokola ndoto. Yango wana papa bakondanaka ye na à mort, po ete alobaki, yo okokoma mundele. Oyo titre ya banani? Ya banani? En tout cas, soyez fiers de votre travail. Félicitations, mon colonel. Asseyez-vous. Bon, allez, Kamanyola. Tuta nanu Kamanyola, kwenda twatala nanu likambo. bamama, bamama, mama, Mbanza Ngungu. Beto ku Kinshasa tukalanga des centaines de milliers. Kansi mazu nkatu. Bamama, bamama. Kansi encadrement yena mbi nki? Koko jete ki bien. Nie, nie. Nie, nie. Papa Simon Kimbangu wavova vo ndombe si kakituka nani? Ku Mbanza Ngungu, muna 1933. Administrateur yakala kuku Kimpumbulu. Kimpumbulu kia mundele kiakala ku Mbanza Ngungu. Eh bien, bu yayenda ku Boma, bobo ntangu yoyo, twele lwaka mu bureau dia basina. Allez, yena telama ye carte. Kadi ntangu yina ke bakidi tibuku ko. Yena telama gana. Nkumbu aku? Diangienda Joseph. Se diaku? Simon Kimbangu. Eh? Se diaku nani? Simon Kimbangu. Nge? Tuba, nkumbu a nge ya nani? Nkumbu a nge nani? Diangienda Kuntima Joseph. Tata na nge? Simon Kimbangu. Nge? Kansi muntu baluvunu yake nkumbu a tata na munu. Nge ke mwana Simon Kimbangu? Songisa minkanda. Ah, tata na nge muntu ya mbi, Satana. Yandi zola katula beto, beto kwenda samu na kuvingana. Bubu yayi, baza kolakisa ngai colonel muntu mwindu. Commissaire sous-régional, commissaire de district. Commissaire de district. Commissaire de zone, administrateur de territoire. Ah! E boy, papa, ludika tabi ngati luvunu. Bobo gouverneur ndombe. Ange. Aka monsieur Morel, bu kakuzaka ika beno bakonso, ne? Ndanga kutunga, keti bobo na bakadidi bantu bana. Nani wizidi gouverneur? Bobo gouverneur nani? Mundele? Mundele? C'est-à-dire mpasi zeka yeto. E bobo twatomese nsi yeto, ngongo eto. Bebeto bakonso ka tulendi lenda yala ko. Tuwana luzitu kwa luyalu, kadi mpasi zingi kamona papa muna nsamu a mpila yina. Beto ka bantu ba désordre ko. Kadi fierté kalanga yami kani kuna Mputu. Ndanga lumbu kina bangane médaille kwa le roi Baudouin. Kina kantela vo, eh bien, Éminence, faites le travail de votre père comme lui-même il a fait. A lumbu kina ntima na pwa. Mono wa. E Sa Majesté, e ka nkia diambu di bubu dia ntoto? Ndio ku ntima ditukidi. Yasala salu kia tata, bonso bu kasadidi kwani kibeni. Ndio kansi. E ka nki lwankangila? Nde, vous oubliez. E mbe minanga mia beto lwakala. Kweti. Kansi bubu lweka kimpwanza, ka lusidi diaka minanga ko. E bwe luzolo tafuta diaka muna kinanga. Diadi dio tukangama ye misiku, tukangama ye zola, tukangama ye bisalu. Mvula inokene yi. Buna bapapa ye bamama, ntangu yeka kwanda, bantu bavwidi kima kiau, batele yavuka lwaka ntangu mbote mpasi bu yavutula kima kiau muna 18 heures. Buna ntangu yi tuzolele sa kulusisa, tutondele, tutondele, e tutondele. Lulunde misiku, lukala ye zola, lusala nkiamie? Ilulombele ku Mbanza Ngungu. Bonso bialomba kwa ba flûtistes. Kizebi ko ti bazeyi diaka mambu ina bialomba. Flûte oye! Luvelakane mambu mana ma yalulomba? Yalutela, allez, lutoma kuna, kadi mbanzeno yi ba fraises. Ba fraises zizebi toma mena. Lukuna pomme de terre. Lutoma kuna kibeni madioko, madezo, biabio bina kwani yeto. Ntoto wa mbote Nzambi kulugana. Ya mene nkiami, tazaba kiti nkia salu bisala bima bina. Kizebi mbo ko ti bazi kulugana e compte rendu mambu mana metuma. Flûte oye! Ah, ndango watini ne kwa kunanga kinkenda kibaki ndo. Ah, papa bisalu bingi bena yandi. Si lwiza dia Kinshasa. Si lwiza. Ah. Bon. Donc, nzeno, beno bajetekidi diaka, banimba du. Bajetekidi diaka mbote biza diaka kulutendele. Dirigeant oye! Beno diaka lwiza, lwizi tala bisalu bisalanga. Vraiment, papa, façon kuzayisa vo programme yo tomana publika, ya publié yo, signifie que kima kiakala kia mbote. Ya ta vo, ba jeunes bonso bafutula mwana sensibilisation, parce que il faut vraiment faire veiller. Nous avons la possibilité, presque même à fois, alors, nanzolele batala ndambu ndambu, bantu bamona, ça veut dire sala bantu. Ngano luzolele kwiza, lutumini. Ngatu ndonga yayingi kwani, e camion mosi ka balendi fwana ko tuma. Tama tama tulenda fila camion mosi kubabaka. Parce que bizi kuna, e bina bi kunanga mono. Dirigeant oye! Donc, luvingileno, bilumbu bilweki si twa, kuna lutaka kano mbazi kia kingandi, lutaka wani papa vovele, allez, tufidisi kani camion zizole, batika si allez, bizi bonga bantu, nzeno sala, nzeno tala bisalu bi lusala. Comme ça, beno diaka, lubaki diaka ngolo, tuna yidika mambu mana. Tuwizane, eh? Buna bamama ye batata, luntondele, ye tutondele, mwana ye mama, ye nkangu wawonsono wizidi yeto, tulutondele, muna réception lutusadidi. Tutomene yangalala. Lukaleno ye ngangu. Wamane longa ngangu, se bwe ye. Nga ntama ntama yani wizi kulonga, kamane kusune ngangu, allez, ino na wonda ningi. Beto, ka tunwana ko, ka tufinga ko, ka tuyemba ko, ka tukono sadi kwa kutuma mpamba mpamba ko. Beto, tubazola. Lutuleno zola ku ntwala. Lulonde misiku, i tusaleno bisalu. I momo kama kezi yami, mu kulutela. Nzeye vo, batata ngo tufinsinsa, bazolele sadila, kadi ntima puya kwa puya. Tomene mona kibeni vo puya kaba puya, finsinsa ni kafikala ko. Bon, beto, bobo beno ntadidi. Faki oye! Bobo lena babingi, bobo nga mpungi nga mutiri zita wawula kansi. Ah. Mwana bena ibudisa miziki, nze bena wonso na mpungi munwa, allez mbasi zizi, bakulugane moko. Ah. Nsala ntubuna ntangu yi, mbadi kuma ka kuyidi yani, ka yani vwidi ko, ntangu ina katula, ntanta ina na kokesa. Ana banlombele lumbu kina, allez, dingalele kwandi telama se ntangu vingila fioti koko, iteka yidika nsamu meme. Dia teka vanga monga, teka vanga mineti ko. Mu kwenda twene muna nkumbu a Se, Mwana, Mwanda Velela. Amen. Mbanza Ngungu oye! Mbanza Ngungu oye! Mbanza Ngungu oye! Oye, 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 vuvu dia kama, vuvu dia kama. Bikanu, tukubikenu moko, twatonda lusikulukusu, malongi mana tutambudi kwa Nzambi eto, muna nkumbu a Se, ye Mwana, Mwanda Velela. Mu nkumbu a Se, ye Mwana, ye Mwanda Velela.